안녕하세요 여러분 إسلاميدا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم ياسما يونغ بالقاسمي في حلقة جديدة من weekly series. في هاد la semaine عندنا رجعنا لمعشوق الجماهير اللي هما les dramas الكوريين، mais اليوم جبت لكم des séries un petit peu spéciales اللي هما des séries قصار بزاف اللي تقدر تلقاهم في اليوتيوب، donc des séries vraiment خفيف ظريف. So without further ado, let's get to the video. So yeah. Fearless. Les séries تاع اليوم هما كامل des séries قصار بزاف، donc ما نجمش نحكي لكم l'histoire تاعهم، وهادو les séries كامل موجودين على موقع اليوتيوب. La première série تاع اليوم يسموها Just One Bite. هاد la série فيها deux saisons، chaque saison فيها 10 تاع les épisodes. نخليكم مع بعض اللقطات من هاد la série. 완전 깨짐. 손님 바람 피는 걸 모르고 부럽거든. 너 뭐야? 뭘 놀래? 밥 먹으러 왔어 그냥. 알고 온 거야? 나 여기 있는 거? 어? 다 말았어? 잘 쓸게. 간다. 조심히 가. 가라. Deuxième série تاع اليوم سموها Longing for Spring. هاد la série فيها 4 تاع les épisodes وفيها une seule saison. 또 무슨 사고를 치셨길래? 꽃이 죽었어. 어? 교통사고? 야, 너 꼴이 이게 뭐야? 세상에 나기도 전부터 시작되어버린 관계. 나의 의지와는 전혀 상관없이 처음으로 손잡은 여자도, 처음으로 뽀뽀를 한 여자도. Troisième série تاع اليوم سموها 18. La série فيها deux saisons. Première saison فيها 24 épisodes، اما deuxième saison فيها 16 épisodes. 너 안 하고 괜찮아. 늘 평범했지만 정작 평범한 건 단 하나도 없던 내 18의 어느 날에 상관없었다. 다만 Quatrième série تاع اليوم اسمها The Way I Hate You ولا باسم آخر How to Hate You. هاد la série فيها une seule saison، فيها 6 تاع les épisodes. 그냥 같이 하지 않을래? 안 가? 그럼 되게 자주 먹어야겠다. 자주 먹으면 되지. 어떻게 하면 좋아하는 사람한테 사랑받을 수 있는지. 그냥 너대로 하면 되지. 아까 그 남자애가 네 이상형, 그 여자애가 네 베프. 어떻게 알았어? Cinquième et dernière série تاع اليوم اسمها Love Playlist. هاد la série هي أطول série في كامل les séries اللي درتهم لكم اليوم. فيها 4 تاع les saisons. Première saison فيها 12 épisodes هي وال deuxième وال troisième كامل فيهم 12 épisodes. اما la quatrième saison فكان فيها 24 épisodes. 아, 오빠랑 같은 동아리 그 언니? 이름이 제인이었나? 한 자리 다 놔두고 왜 오빠 옆에 앉았대? 머리도 꼭 넘겨가지고 목선 보이게. 이거 100% 유도한 거야. 여사친 코스프레 하면서 털털한 척하는 신종 여우? 딱 싫어. 뭐야? 왜 만져? 미친 거 아니야? Donc هادو هما les séries تاع هاد السمانه، ان شاء الله يكونوا عجبوكم. الا عجبوكم ما تنساوش تنقروا على زر الاعجاب، ديروا اشتراك القناه تاعي وفعلوا الجرس باش à chaque fois ندير فيديو تخرج عندكم notification. Donc abonnez-vous, activez la cloche. الا عندكم اي حاجه تقولوها لي قولوا لي في les commentaires، sinon بعثوا لي un message في انستغرام la question راكم حابين تعرفوها ابعثوها لي directement. Donc that's it for now. I hope that you like this video. I hope that you share it, you comment, you subscribe on my channel. If you have anything to tell me, please let me know in the comments down below or DM me on Instagram. So I will see you next time. Bye bye. 안녕. Après l'abonnement, n'oubliez pas d'activer la cloche. بعد الاشتراك ما تنساوش تفعلوا الجرس باش à chaque fois ندير فيديو تخرج عندكم notification. Merci.